Wel, Salm 134 yw'n galwad ni heno. Dewch, bendithiwch yr arglwydd, holl weision yr arglwydd sy'n sefyll liw nos yn hir arglwydd, codwch eich dwylo yn y cysygyr a bendithiwch yr arglwydd. Bydded i'r arglwydd eich bendithio o Sion, creawdwr nefoedd a deiar. Wel, gawn ni ymateb a bendithio'r arglwydd gyda'r emyn cyntaf, fy niw, fy nhad, fy Iesu, boed clod i'th enw beth. Wel, ein darlleniad nesaf ni heno yw llythyr Paul at y Galatiaid a pennod 6. Gyfeillion, os caiff rhywun ei ddal mewn rhyw drosedd, eich gwaith chwir rhai ysbrydol yw ei adfer mewn ysbryd addfwyn, ond edrych at dy hun, rhag ofn I tithau gael dydemtio. Cariwch feichiau eich gilydd, ac felly fe gyflawnwch gyfraith Crist. Oherwydd os yw rhywun yn tybio I fod yn rhywbeth, ac yntau yn ddim, ei dwyllo ei hun y mai. Y mae pob un I farnu ei waith ei hun, ac yna fe gaiff le yn ffrostio o'i ystyried ei hun yn unig, ac nid neb arall. Oherwydd bydd gan bob un ei bwn ei hun i'w gario. Hynny yw wrth ateb ger bron yr arglwydd. Y mae'r sawl sy'n cael ei hyfforddi yn y gair I roi cyfran o'i holl feddiannau i'w hyfforddwr. Peidiwch â chymryd eich cam arwain, ni chaiff Duw mwy watwar, oherwydd beth bynnag y mae rhywun yn ei hau, hynny hefyd y bydd yn ei fedi. Bydd y sawl sy'n hau i'w gnawd ei hun yn medi o'i gnawd, lygredigaeth. A'r sawl sy'n hau i'r ysbryd yn medi o'r ysbryd y fywyd tragwyddol. Peidiwn â blino ar wneud daioni,
oherwydd cawnfedu'r cynheuaf yn ei amser, dim ond i ni beidio â lleisi dwylo. Felly, tra bydd amser gennym, gadewch i ni wneud da i bawb, ac yn enwedig i'r rhai sydd o deulu'r ffydd. Gwelwch mor fras yw'r llythrennau hyn yr wyf yn ei hysgrifennu atoch am llaw fy hun. Rhai a'i bryd ar rodres yn y cnawd yw rheini sy'n ceisio eich gorfodi i dderbyn enweidiad, a hynny'n unig mwyn iddynt hwy arbed cael ei herlyd o achos croes Crist. Oherwydd nid yw'r rhai enweidir eu hunain hyd yn oed yn cadw'r gyfraith. Y maent am i chwi dderbyn enweidiad mwyn iddynt hwy gael ymffrostio yn eich cnawd chwi. O'm rhan fy hun, cadwer fi rhag ymffrostio mewn dim, ond yng nghoes ein harglwydd Iesu Grist. Y groes y mae'r byd drwyddi wedi ei groesoelio i mi, a minnau i'r byd. Nid enweidiad sy'n cyfri, na di-enweidiad, ond creadigaeth newydd. A phawb fydd yn rhodio wrth y rheol hon tan nefedd arnynt, a thrigaredd ar Israel y Duw. Peidiad neb bellach a pheri blinder i mi, oherwydd yr wyf yn dwyn nodau Iesu yn fy nghorff. Gras ein harglwydd Iesu Grist, fyddo gyda'ch ysbryd, gyfeillion neu brodyr. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi. I ni'n diolch eto arglwydd am gael troi at ti heno yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch am y cyfle, i ni'n diolch am y rhyddid i ddod at ein gilydd o arglwydd, fel bod ni gyda'n gilydd yn daddoli di ac yn dygeisio di arglwydd, ac yn dod i eistedd o dan dy air di. Ac i ni'n diolch am y fraint yna o arglwydd. Ac i ni'n gwybod unwaith eto heno, y byddi di'n siarad â ni wrth i ni dygeisio di o arglwydd. Felly helpa ni nawr i addoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Helpa ni gadw'n meddwl a'n golwg a'n holl feddwl arna ti o arglwydd yn ystod yr awr nesaf yma nawr. I ni yn diolch bod ni'n cael y cyfle yma. I ni meddwl arglwydd ac yn cofio am gymaint o Gristnogion a byddai'n dyheu am gael dod at ei gilydd fel hyn mewn oedfa heno ac sydd yn methu, sy'n cael ei rhwystro, sy'n cael ei gwahanu, mae'n rhy beryglus iddyn nhw, arglwydd bendithia nhw a cynnal nhw, a helpa ni i werthfawrogi arglwydd ein breintiau ni sydd gyda ni. Helpa ni wneud yn fawr o'r amser yma nawr yn ymoddion gras o arglwydd. Wrth i ni glywed y gair yn cael ei ddarllen nawr, wrth i ni dygeisio di mewn gweddi, wrth i ni ganu mawl o arglwydd, wrth i ni glywed air, helpa ni wneud yn fawr ohono fe. I ni'n dod arglwydd i ddiolch i ti. I ni'n dod i roi clod i ti o arglwydd. I ni'n dod i ddaddoli di, i blygu gyda dy fron di. I ni'n dod i roi'n hunain ar dy wasanaeth di o'r newydd o arglwydd, oherwydd dy fod ti yn deilwng, fel y Duw mawr gogoneddus, arglwydd y lluoedd a brenin y gogoniant. Duw y diwiau, y gwir a'r bywiol Dduw. Duw ein iachawdwriaeth ni yn yr efengyl ogoneddus. Ein tad ni trwy'r efengyl. Diolch bod ni wedi derbyn ysbryd mabwysiad. A bod ni nawr yn gwybod bod ni'n blant yn Iesu Grist, bod ni'n blant i Dduw ac yn etifeddion yn nerf, yn etifeddion y bywyd tragwyddol. Ac o arglwydd i ni'n gofyn i ti ein helpu ni heno nawr yn yr oedfa i lawenhau yno ti arglwydd. Wrth i ni gael ein atgoffa ohono ti, wrth i ni feddwl amdano ti, wrth i ni glywed y gair, helpa ni lawenhau o arglwydd. Helpa ni i feddwl beth sy'n digwydd, bod ni ger bron gwir a'r bywiol Dduw, bod ni ger bron ein tad nefol, bod ni mewn oedfa, mewn oed, cwrdd gyda ein harglwydd gogoneddus a byw.
Ac ni'n gweddio am fod yn ymwybodol o dy bresenoldeb arglwydd gyda ni. Yn wir, ti yw'r un allweddol i fod yn bresennol arglwydd. Bod ti yma gyda ni, trwy dy ysbryd glân, yn ôl dy addewidion i fod lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull yn dy enw di. Ac ni'n gweddio byddi di yn y canol o arglwydd yma heno. Tydi sy'n deilwng oll o'm can fy nghreuwr mawr am Duw. Dy ddoniau di o'm hamgylch maint bob awr yr wyf yn byw. Ac ni'n diolch eto heno am dy trigareddau. Mawr yw dy ffyddlondeb o arglwydd, y trigareddau sy'n dod bob bore o'r newydd. Na allen ni fod mor ffyddlon i ti ac wyt ti i ni arglwydd. I ni'n diolch. I ni'n sylweddoli bod ni'n byw arna ti yn llwyr ac yn gyfan gwbl. I ni'n cydnabod hynny arglwydd yn ddiolchgar iawn. Ac i ni'n diolch wedyn am Grist ein bywyd ni. Yr un a ddaeth o'r gogoniant mewn cnawd. Yr un a fi farw drosto ni ac y godwyd i fod yn fywyd i ni. Yn fywyd tragwyddol i ni. Dyma beth yw y bywyd tragwyddol. Dynabod di y gwir a'r bywiol Dduw a'r un anfonais ti. Dy fab annwyl, yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n diolch am y gair sydd gyda ni heno yn blaen o arglwydd, ac am rybuddion y gair, ac am gonsern bugeiliol y gair, gan y bugail da, wrth gwrs, trwy yr apostolion. Ni'n gweld gonsern bugeiliol yr apostol Paul dros yr eglwys yn Holose. Ac ni'n diolch arglwydd bod yna rybuddion gwerthfawr i ni. Ac ni'n gofyn i ti'n helpu ni wrth geisio agor y gair, wrth geisio deall y gair, wrth geisio gwerthfawrogi fe i gymhwyso fe wedyn arglwydd i'n bywydau ni. Ni'n gweddio na fydd dim na neb yn cymryd lle yr arglwydd Iesu. Yn ein bywyd ni, yn ein heglwys ni, yn ein gwaith ni o arglwydd fel dy bobl di. I ni'n gweddio am hyn. I ni'n sylweddoli bod ni mewn brwydr ysbrydol, ac i ni'n gofyn i ti'n helpu ni gyda hynny. I ni'n diolch o arglwydd, mae yr arglwydd Iesu, wrth gwrs, yw y pen. Fe yw pen yr eglwys. A fe yw'r un felly sydd yn ein cynnal ni. Fe yw'r un felly sydd ag awdurdod droso ni trwy ei air. Fe yw'r un sydd yn ein porthi ni ac yn ein nerthu ni ym mhob ffordd. Ac o arglwydd helpa ni fel aelodau o gorff Crist i fod o hyd yn cael ein cynnal a nerthu gan y pen. Ac o arglwydd, i ni'n dod heno eto nawr i'r oedfa i gael ein porthi o arglwydd, i gael ein nerthu, i gael ein cynnal trwy air o arglwydd. Ar gyfer y gwaith o fod yn weision, yn bobl i ti o arglwydd, yn eglwys i ti, yn gorff i ti, yn y byd heddi, y ble i ni y fan hyn. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio dros waith yr eglwys unwaith eto, yn ystod yr wythnos, i ni'n cyflwyno popeth i ti. I ni'n gweddio byddwn ni'n gwneud popeth yn nerth yr arglwydd, ac nid yn ei nerth yn hunain. I ni'n gofyn i ti'n llanw ni ar ysbryd glân, bob dydd yn ôl pob gofyn o arglwydd, fel bod ni ddim yn rhodio yn y cnawd, yn ei nerth ni yn hunain. Ac i ni'n diolch mai dyna dyfwriad ar ein cyfer ni. I ni'n gofyn i ti i fod ar waith trwyddo ni arglwydd gyda gwaith o gyrraedd allan, beth bynnag yw ym mha ffordd bynnag mae e'n digwydd mewn gyfarfodydd neu yn bersonol hefyd yn ein tystiolaeth lle bynnag i ni arglwydd. I ni'n gofyn i ti'n defnyddio ni a gofyn bod pob peth yn ein bywyd ni gogoniant i ti, gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd nawr i ni yn diolch am dy ddaioni mawr tuag ato ni. I ni'n diolch am ein rhyddid fel ni wedi cyfleu yn barod. Ni'n gweddio dros frodyr a chwiorydd, nid yn unig sy'n cael ei herlyd, ond y rhai nawr sydd yn nghyd-destun rhyfel a therfysg o arglwydd, i ni'n gweddio dros dyn nhw, a nertha nhw i fod yn halen ac yn oleuni yn y sefyllfaoedd hynny. Ac o arglwydd i ni yn gweddio deled dy deyrnas o arglwydd. I ni'n gweddio am
dywalliad o'r ysbryd glân yn ein dyddiau ni o arglwydd. Yn dy drigaredd mawr, i ti gofio amdano ni arglwydd yma, ac nid yn unig cofio amdano ni, ond cofio am waith teyrnas dy fab di. Bydd e'n cael symud ymlaen o arglwydd, yn cael camu ymlaen eto yn ein plith ni. Diolch bod e'n gwneud hynny mewn man eraill o arglwydd, ac i ni'n gweddio dros ein rhan ni o'r byd, ein rhan ni o'r wynllan fel petai lle'r un ni. Ond beth bynnag sy'n digwydd, nid i'n helpu ni i gynnal ein gilydd fel glywson ni yn y darlleniad, nid i'n helpu ni fod yn ffyddlon i ti o arglwydd, nid i'n nerthu ni i fod yn halen ac yn oleuni. Ac o arglwydd nawr, i ni'n gofyn i ti faddau ni, ein pechodau, trwy waed Iesu Grist, fel i ni'n maddau i'r rhai sy'n troseddu yn ein herbyn ni o arglwydd. I ni'n gofyn i ti arglwydd i gadw ni rhag profedigaethau, rhag prawf o arglwydd, ac os i ni'n mynd i brawf, a phan i ni'n mynd i brawf, i'n cadw ni rhag y drwg, a rhag yr un drwg o arglwydd yn dy nerth di. Arglwydd, i ni'n gofyn i ti i nerthu ni, ni'n gofyn i ti'n cynnal a'n cadw ni o arglwydd. Cadw ni rhag bob llesgedd yn y bywyd Cristnogol. Nertha ni arglwydd, a rhoi ni olwg ffres ohono ti yn gyson iawn i ni'n gweddio. Nertha ni nawr a derbyn ein diolch. Diolch arglwydd hefyd am gael bod mewn oedfa gyda'n gilydd o arglwydd, fel dy bobl. Diolch am gwmni'r saint o arglwydd, diolch am gwmni brodyr a chwiorydd yn y ffydd, ac nid i'n helpu ni i fod yn brodyr ac yn chwiorydd i'n gilydd o arglwydd, mwy a mwy trwy dy ras a trwy dy nerth di. Derbyn ni felly arglwydd ac aros gyda ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, yr emyn nesaf sydd gyda ni, does neb ond ef, fy Iesu hardd a ddichon a all lanw ymryd, fy holl gysuron byth a dardd o'i ddirfawr angau drud. Wel, i ni'n troi hyn o'n at lythyr Paul at y Colosiaid, pennod 2, ac adnod 16 i 23. 2 baragraff ola, pennod 2. Peidiwch felly a chymryd eich barnu gan neb ynglŷn â bwyta ac yfed, neu mewn perthynas â gwyl, neu newydd loer, neu saboth. Cysgod yw'r rhain o'r pethau sy'n dod. Crist bua'r sylwedd. Peidiwch a chymryd eich gwachardd gan ddyfarniad neb sydd â'i fryd ar ddiraddio yr hunan ac ar addoli angylion ar sail ei weledigaethau. Meddwl cnawdol sy'n peri i rai felly ymchwyddo heb achos ac nid oes ganddynt afael ar y pen.
ond oddi wrth y pen y mae'r holl gorff yn cael ei gynnal a'i gyd gysylltu trwy'r cymalau a'r gewynau ac felly'n prifio a phrifiant sydd o Dduw. Os buwch farw gyda Christ i ysbrydion elfennig y cyfanfyd, pam yr ydych fel petaich yn byw o hyd yn y byd yn ymddarostwng i orchmynion. Peidiwch â chyffwrdd, peidiwch â blasu, peidiwch â thrafod. A hynny ynglyn â phethau sydd i gyd yn darfod wrth ei defnyddio. Dilyn rheolau ac athrawiaethau dynol yr ydych, y mae i'r fath bethau enw doethineb gyda'i crefydd wneud, ei hunanddiraddiad, ei triniaeth lem o'r corff, ond nid ydynt o unrhyw werth i atal cnawdolrwydd. Os yw ein cyflawnder ni fel Cristnogion yn Iesu Grist, mae rhaid gwylio rhag unrhyw ddylanwad sy'n ein tynnu ni oddi wrtho fe, neu sy'n cymylu ein golwg ni ohono fe. Ac dyma y rhan o gonsern yr apostol Paul fan hyn yn y 2 baragraff sydd gyda ni heno. Mae gonsernau yn amlwg wrth iddo fe fugeilio nawr trwy lythyr yr eglwys yma yng Ngholose. Mae gau athrawon, mae pobl sy'n mynd o gwmpas, ymwelwyr falle, rhai teithiol, fel oedd llawer yn gwneud hynny, yn mynd o gwmpas, a maen nhw'n beryglus iawn. Ac mae dylanwad nhw yn mynd i wneud niwed, mi all e wneud niwed, i'r eglwys ac i berthynas y bobl a'r arglwydd Iesu. Ac wrth i chi ddarllen y 2 baragraff yma, chi'n gweld rhywfaint o paralel yn y 2 baragraff. Ac gallech chi wneud rhyw fath o gymhariaeth i gymharu'r 2. Yn y paragraff cynta, rhybudd cynta, pobl sy'n dweud, neu elfennau sy'n dweud, mae rhaid i chi wneud y pethau yma, pethau ychwanegol. Mae rhaid i chi wneud hyn. Ac wedyn, yn yr ail un, paid a gwneud hyn. So, rhaid a paid. So, os gewn ni, na fe, do's and don'ts, gallech chi ddweud yn Saesneg, rhaid a phaid. A chi'n gweld, mae yna rhyw fath o baralel fan hyn, ac dyna pam mi drio ni gymryd y 2 baragraff gyda'i gilydd. Mae rhaid i chi ymwneud ar offrymau i ddewig, ac elfennau sy'n ymwneud â bwyd a diod o'r Hen Testament. A'r gwyliau, mae rhaid chi gadw'r gwyliau oedd yna. Wedyn, mae rhaid i chi addoli angylion, a galw ar yr angylion. A beth ych chi'n cael yw ffug ostyngeidrwydd, false humility, a wedyn ymchwyddo, ac tynnu oddi wrth Iesu Grist, fe yw'r sylwedd, mae popeth arall yn yr Hen Testament cysgodion nhw. Fe yw'r sylwedd, fe yw'r corff o gymharu â'r cysgod, a Iesu Grist yw'r pen. A mae rhaid i'r corff ddibynnu'n llwyr ar y pen, a fod mewn cysylltiad byw gyda'r pen trwy'r amser. Wel, wedyn ni, yn y paid y don'ts, cyffwrdd, blasu, trafod, mwy na thebyg rhyw fath o reolau ynglyn â bwyd ac yn y blaen yw hyn eto, ynglyn â pethau bob dydd, a wedyn rheolau dynol. Nid pethau sydd yn air Duw, ydyn nhw rheolau dynol. A maen nhw'n swnio'n dda, ond mae'n ffug grefydd, ffug ddoethineb, ffug hunan ddisgyblaeth, a'r canlyniad, ymchwyddo yn yr un cyntaf, wel cnawdolrwydd. Nid pwyso mwy ar Iesu Grist, ond pwyso llai arno fe. A Crist, wrth gwrs, yw ein bywyd ni. So mae yna rhyw fath o paralel, yn bos yw hwnna'n help i chi weld y cynnwys sydd gyda ni, y rhybyddion a'r anogaeth sydd gyda ni yn y 2 baragraff yma. So y pwynt cyntaf yw'r rhaid, yr ail bwynt yw paid. Na chi. Felly mae'r apostol nawr te
yn rhybuddio y saint, fel un ni'n dechrau, peidiwch â chymryd eich barnu. 16, 18, peidiwch â chymryd eich gwachardd, disqualified, barnu a disqualified. A sleid yn dod lan nawr, na fe, dyna ddath i'n feddwl i, y carden goch a carden felen, chi'n gweld? Disqualified, neu off a chi, beth bynnag yw e. Dylen ni wedi cael ffwtbol, wrth gwrs, achos y World Cup, sori, ond rygbi dath i'r meddwl gynta, wrth gwrs. Mae dylanwad y gau athrawon yn rhoi'r argraff i eglwys Colose, Cristnogion Colose, bod nhw'n anigonol fel Cristnogion. Bod nhw ddim yn ddigon da fel Cristnogion, heb yr elfennau ychwanegol maen nhw yn cyfeirio atyn nhw. So, dyn nhw ddim digon da, dyn nhw ddim yn dod lan i'r marc. Maen nhw'n Cristnogion sy'n credu yn yr arglwydd Iesu, maen nhw'n eitha ifanc yn y ffydd, ond, nawr te, chi ddim rili'n dod lan i'r marc. Ac os ych chi eisiau dod lan i'r marc, mae rhaid i chi gael y pethau ychwanegol, pethau sy'n rhaid wneud, pethau dylech chi ddim i gwneud nhw i fod yn gyflawn, wrth gwrs, na'r holl bwynt. Heb y materion ychwanegol, heb y ddysgeidiaeth ychwanegol, y rheolau ychwanegol, dyn nhw ddim yn ddigon da. Nawr, beth mae yr ystwythyr yn dweud wrtho ni, yw unwaith i ni yng Nghrist, i ni'n greadigaeth newydd. A beth sydd eisiau wneud yw tyfu yng Nghrist, ie, ond does dim byd i ychwanegu. Dim byd. A dim byd i roi Iesu Grist yn y cysgod fel petai. Ac yn y paragraff cyntaf, mae'r ymwelwyr yma sy'n beryglus, maen nhw'n cynnig rhyw fath o llawnder yn y bywyd Cristnogol, ond mae rhaid gwneud mwy. Mae rhaid gwneud mwy. Mae rhaid cyflwyno'r pethau ychwanegol hyn. Ac mae bwyta ac yfed, wedyn ni gwyliau, newydd loer neu sabathau. Ac mae naws, fel chi'n gallu deall, mae naws iddewig i'r pethau hyn. Y broblem yw, dyn ni ddim yn gwybod yn union beth oedd neges y gau athrawon. Ni'n gwybod rhai pethau, ni'n cael clues o beth mae'r apostol Paul yn dweud, ond dyn ni ddim yn gwybod yn union. Yn y darlleniad yn y Galatiaid, mae'n amlwg bod enweidiad yn cael ei annog. A'r apostol Paul yn dangos bod pobl yn defnyddio hwnna i gael dylanwad ac i gael dilynwyr, bod dim diddordeb dyn nhw yn y gyfraith rili, ond rhyw fath o beth i gael dylanwad oedd hwnna, a ryw enwogrwydd a dilyniant falle. Wel nawr te, mae naws iddewig fan hyn, bod mynd nôl o dan deddfau seremoniol Israel i Gristnogion nawr, sydd ddim yn iddewon o ran cefndir, cenhedloedd yw mwyafrif o'r rhain, nid yma i cefndir. Wel, sa'ch chi'n cael y cefndir yma nawr te. Sa'ch chi'n mynd nôl nawr i gadw y gwyliau a dod ag offrymau bwyd falle, neu'n dilyn rheolau bwyd yr Hen Testament, ac bydde hwnna yn eich symud chi mlaen yn y bywyd Cristnogol. Dyna beth sydd eisiau arno chi. Ond fel hyn mae un yn gweud, pam byddech chi'n meddwl bod ordynhadau bwyd yn hanfodol pan mae'r un sy'n cyflawni y cysgod y bwydydd yma, y bara sydd wedi dod o'r nef, bara'r bywyd, yr arglwydd Iesu, gyda ni. Pam i chi angen unrhyw beth arall ynglyn â bwydydd a diod ac yn y blaen, mae gyda ni bara'r bywyd, Iesu Grist. A mae e'n dweud wrtho ni bod eisiau ni ddod a bita fe, porthi arno fe. A dyna beth i ni'n neud fel Cristnogion. Dyna'r peth allweddol i ni fel Cristnogion. Os ych chi eisiau tyfu o gwbl,
mae eisiau chi borthu ar yr arglwydd Iesu Grist. Mae eisiau chi dderbyn ei airau, dysgu ei airau, ymarfer ei airau, gweithredu ei airau. Fel na ni'n tyfu trwy borthu ar fara'r bywyd yn byd yn wneud ar bwydydd gwahanol, ar rheolau yn yr Hen Testament ynglyn â bwydydd, pryn bod e'n beth i fwyta, neu beth oedd yr offrymau, bwyd offrwm, diod offrwm, newydd loer, offrwm misol ac bant a hir. Na. Siwr all gwyl y Pasg wedyn ni fod yn help i gyflawnder ysbrydol. Mae Iesu Grist ein Pasg ni wedi ei aberthu. Mae'r Pasg wedi cael ei gyflawni. Mae'r oen wedi cael ei offrymu. Unwaith ac am byth. Sy'n eisiau cadw unrhyw wyl Pasg na dim byd. I ni'n cadw y cymyn, i ni'n cadw swper yr arglwydd, i gofio, na gyd, dim ond cofio am yr aberth y fawr. Ac wrth gwrs, beth mae'r apostol Paul yn wneud yw dweud dim ond cysgodion yw rhain beth bynnag. Cysgodion yw nhw i gyd. Pethau oedd yn paratoi y ffordd ac yn pwyntio ymlaen at yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw y sylwedd, medde'r cyfieithiad yma, neu'n llythrennol, y corff. So chi'n cael cysgod a corff. So mae'r sleid nesaf nawr, na'r cysgod, a mae corff, person sy'n tynnu'r llun wy'n cymryd, mae corff fan hyn, a mae'r cysgod fanna. Wel, mae cysgodion yn rhoi rhyw fath o lun i chi, rhoi rhyw fath o siap i chi, yndyn nhw. Ond mae'n feg iawn yn gweud y gwir, dim yn glir iawn, a dyna oedd gyda chi yn yr Hen Testament. Dyna sydd gyda chi yn y proffwydoliaethau, dyna sydd gyda chi yn y gyfraith, dyna sydd gyda chi yn yr aberthau. Chi'n gweld y siap, chi'n gweld y syniad, ond dwi ddim mor glir, achos nawr, wrth gwrs, ni'n gweld e'n berffaith glir, achos ni'n edrych nôl ar ôl i'r arglwydd Iesu i ddod a cyflawni y cysgodion i gyd. Ac siwr all y cysgod, siwr all edrych to ar y cysgod bod unrhyw helpu ni. Pan i chi wedi gweld y corff. Does dim pwynt o gwbl. Mae rhaid i ni edrych ar yr arglwydd Iesu ei hun, wrth gwrs. Bob amser edrych arno fe. Ac wedyn, yn 18, mae'r gwachardd yma eto, disqualify. Yr un syniad, chi ddim digon da, chi ddim yn dod lan i'r marc, a mae rhaid ni fod yn ofalus, a mae rhaid ni wylio. A bod yn wyliadwrus, i ni gyd i fod yn wyliadwrus fel Cristnogion, os rhywun pan chi'n siarad â nhw, bob tro, maen nhw'n rhoi chi lawr. Chi ddim digon da, rili, o gymharu â nhw. Mae hwnna'n red alert. Red alert. Di'r arglwydd Iesu byth yn neud hynny. Byth yn neud hynny. Gyda'i blant hynny yw. Diw byth yn neud hynny. Mae'n ein dysgu ni, mae'n amyneddgar, gyda'i ddisgyblion. Mae'n disgyblion nhw weithiau, wrth gwrs, ond mae'n ei dysgu nhw, mae'n amyneddgar gyda nhw, mae'n tosturio wrthyn nhw, ond fe hwnna beth bynnag. Di ni ddim yn yr un safle a fe, gyda'n gilydd i ni, i annog ein gilydd, ac i adeiladu ein gilydd. Ond fan hyn, mae'r syniad yn dod yn syth, chi ddim yn dod lan i'r marc. A mae rai chi wneud pethau ychwanegol yma, a chi'n mynd mlaen wedyn ni. Chi'n mynd mlaen. Fi'n cofio ffrind i fi yn dweud am grŵp o Gristnogion mewn un eglwys, lle oedd e'n weinidog, blynyddau mawr yn ôl, pawb wedi marw nawr, i ni mynd mlaen gyda'r arglwydd. I ni mynd mlaen gyda'r arglwydd, achos bod nhw'n dilyn rhyw beth arbennig. Ac dyma beth wedodd y person yma, ges i fwy o drafferth gyda nhw na gyda neb arall. Dwi jyst yn gweud beth oedd yn gweud. Hynny yw, i ni'n well. I ni'n uwch, a dyma'r pethau ychwanegol. Mae rhaid i chi ei cyflawni, os ych chi eisiau dod i'r dosbarth cyntaf. Os ych chi eisiau dod lan nawr, i'r ffrant fan hyn nawr, ymlaen, dyma'r pethau allweddol.
Ac maen nhw'n ymhyfrydu mewn gostyngeidrwydd ffug. Yn llythrennol, ymhyfrydu mewn gostyngeidrwydd yw'r cyfieithiad gorau fan hyn. A'i bryd ar ddiraddio'r hunan sydd fan hyn. Dwi ddim cweit rhywun peth, mae'n reit anodd i gyfieithu fe. Ond maen nhw'n ymhyfrydu mewn gostyngeidrwydd. Hynny yw, tyma bach o ywreia hip. Maen nhw'n ymhyfrydu bod nhw mor ostyngedig. Ac disguise tenau iawn yw i balchder ysbrydol afiach. Ac beth sydd wedi digwydd yw bod nhw'n cael gweledigaethau. Chi'n gweld? Gweledigaethau. Ac ar sail y gweledigaethau yma, dylen ni fod yn addoli angylion. Ac felly, dyma un ffordd o'i ddeall beth bynnag mewn yn bosib. Ar sail y gweledigaethau, y dylen ni fod yn addoli pwy ni i ddod yn uniongyrchol at Dduw. Pwy ni? Mae well bod ni'n galw ar yr angylion ac yn dod trwyddyn nhw ac yn galw ac yn pwyso arnyn nhw. Ac beth maen nhw'n wneud, wrth gwrs, yw tynnu lawr yr eiriolwr sydd gyda ni, gyda'r tad, Iesu Grist y cyfiawn. A chi'n gwybod, wrth gwrs, mae yna rhai, maen nhw'n galw ar y saint sydd wedi marw, neu ar Mair. Wel, na fe, yr un syniad yw yn union. Ac mae gyd ar sail gweledigaethau. Rhyw bethau maen nhw wedi gweld, rhyw neges arbennig uniongyrchol maen nhw wedi cael, ac dyna canlyniad. Faint o sectau a faint o gyltiau sydd wedi codi oherwydd gweledigaethau rhywun. Lot fawr. Mae rhywun wedi cael rhyw weledigaeth. Ond y broblem yw, yn lle dod â'r weledigaeth yna, beth bynnag yw at y Beibl, at air Duw, beth mae rhai wedi wneud, y rhai mwyaf difrifol wrth gwrs, yw newid y Beibl i siwto y weledigaeth. Ac wedyn, allwch chi anghofio amdano fe, yn straight. Gallai ddim bod o Dduw, wrth gwrs. Mi gafodd yr apostol Paul weledigaeth, wrth gwrs. Mi gafodd yr apostol Paul ddatguddiad uniongyrchol o'r Efengil. Mi nath yr arglwydd roi ei neges i'r apostol Paul one-to-one yn uniongyrchol. Ond, pan ddath yr apostol Paul at yr eglwys, at Pedr a'r lleill, oedd eisiau dweud beth oedd wedi cael gan yr arglwydd. Ac o'n nhw'n gallu dweud, o mae hwnna'n gwmws rhywun peth, a beth i ni wedi cael gan yr arglwydd. O'n nhw'n cadarnhau ei gilydd. Y rhai oedd wedi bod gyda Iesu Grist, o'n nhw'n gallu cadarnhau. Wel, dyma sydd, yr arglwydd yw hwn. Mae yr un peth, yr un neges yw yr un efengil yw gan yr arglwydd. Ond, gyda gweledigaethau rhai, dyn nhw ddim yn dod â fe, dyn nhw ddim yn fodlon dod â fe at yr ysgrythyr a gair Duw, a wedyn symud beth sydd yn anghywir, na newid gair Duw i siwto. Ac felly mae gan rhai o'r sectau, wrth gwrs, fel chi'n gwybod, i fersiwn ei hunain o'r Beibl. Achos wedyn mae'n ffito y weledigaeth wreiddiol sydd wedi cael ei mynegu gan yr arweinydd pwy bynnag oedd neu hi. Wedyn ni, mae'r apostol Paul, wrth gwrs, yn cael y gweledigaeth o'r nef. Mae'n gweud wrtho ni yn ailythyr at y Corinthiaid. Mae'n cael gweledigaethau o'r drydedd nef. Mae'n cael gweld pethau, clywed pethau, sdim hawl i dweud nhw hyd yn oed. Mae'n cael rhyw gipolwg o'r nefoedd. Ond beth yw'r canlyniad ym mywyd yr apostol Paul? Beth yw'r canlyniad? Mae'r apostol Paul o ganlyniad i hynny yn cael ei adael mewn gwendid. Mae gyda fe swmbl yn y cnawd. Sa'n ni'n siŵr beth yw Dwi'n tueddu ffafrio, ond sy'n bod sy'n ni nawr, y llyged, mae'r llyged yw
Mae'r broblem yma, oedd e ddim yn gallu ysgrifennu. Chi'n cofio yn y darlleniad heno, mae'n ysgrifennu tymed bach ar y diwedd, edrychwch pa mor fawr yw'n llythrennau fi, achos mae'n ffili gweld, wrth gwrs. Ac oedd e wedi gofyn am gael symud hwnna, ond na, medde'r arglwydd, digon i ti yw fy ngras i, fy nerth i Aberffeithiwr mewn gwendid. So mae'r gweledigaethau mae Paul wedi cael yn ei adael mewn gwendid. Mewn gwendid. I atgoffa fe i fod yn ostyngedig ynglyn â'r peth. Ac i byd o dweud gormod. A mae dim ond yn dweud pan mae'n gorfod amddiffyn. Mae'n gorfod amddiffyn ei apostolaeth e. Ond fan hyn, wrth gwrs, mae yna wahaniaeth. Meddwl cnawdol sy'n peri i rai felly ymchwyddo heb achos. Puffed up, fel balloons. Maen nhw wedi cael eu chwyddo lan ynddyn nhw eu hunain. Mae meddwl nhw dal yn gnawdol. Hynny yw, y cnawd nawr yw'r hen natur ddynol, heb ras Duw, heb Iesu Grist. Beth i ni yno mi ein hunain. Dyna'r cnawd yw hwnna. Ac o ran y cnawd, wrth gwrs, mae'r cnawd eisiau dyrchafu ei hunain. Os i ni yn y cnawd, byddwn ni eisiau codi'n hunain lan. Os i ni yn yr ysbryd, byddwn ni eisiau codi Iesu Grist lan. A dyrchafu enw Duw. Ac adeiladu yn gilydd. Ond yn y cnawd, yr hunain. Codi fi lan, wrth gwrs, ar drail eraill, wrth gwrs. Ac maen nhw eisiau falle sicrhau dilynwyr a dylanwad, felly, cael dylanwad ar bobl, cael enw iddyn nhw eu hunain, wrth gwrs. Falle arian hefyd, wrth fod yn llwyddiannus fel arweinwyr. Oedd rhai yn sicr yn ôl yr apostol Paul yn cymryd mantais o'r eglwysi ac yn cael arian ganddyn nhw wrth iddyn nhw lledu eu disgeidiaeth. Codi eu hymerodraeth eu hunain, nid teyrnas Iesu Grist. Ac yr ymffrost yma yn beryglus iawn. Ac mae'n bwysig o bryd i'w gilydd, wrth i ni asesu'n hunain, falle rhywun sydd yn dod fel rhyw fath o arweinydd falle, mae gymaint i ni'n clywed ar y we ac yn y blaen, neu falle yn nes ati. Mae'n werth eistedd nôl yn dywe, a meddwl, ydy'r person yma, ydw i'n hunain, yn dyrchafu yr arglwydd Iesu Grist. Ai dyna sy'n cyfri yn y diwedd? Neu, dylanwad ni, ein dilynwyr ni, beth bynnag yw ein henw ni, beth sydd wir yn cyfri yn y diwedd, yn y pen draw. Mae'n bwysig, o bryd i'w gilydd, bod ni'n asesu'n hunain, heb sôn am fod yn ofalus wedyn gydag arweinwyr eraill. A medde'r apostol Paul, does dim gafel ganddynt ar y pen. Gall y corff fyth dyfu, datblygu a ffynnu heb y pen. Mae hwnna'n wir yn naturiol. Ni wedi sôn am hynny o'r blaen. Mae'r pen yn allweddol i gynnal y corff dynol ac i nerthu y corff, a bod y corff yn gweithredu'n iawn, mae'n dod o'r pen. A mae'r un peth yn wir am eglwys Iesu Grist. Felly mae gair Crist, mae gair Duw yn gorfod bod yn allweddol yn ein gwaith ni fel eglwys bob amser. Mae rhaid iddo fe i ni'n cael ein bwydo trwy ei air, i ni'n ei nabod trwy ei air, i ni'n cael cymundeb ag arglwydd trwy ei air, a trwy ei ysbryd glân, wrth gwrs, yn seiliedig ar y gair. Mae'n holl bwysig. Mor bwysig yw deall gair Duw, deall yr ysrythyrau, deall y Beibl. Mae'n bwysig iawn i ddeall. Os i ni'n mynd i nabod a gweld beth sydd yn ffug, beth sydd ddim yn iawn, mae'n bwysig bod ni'n deall gair Duw
rhediad y gair, bod yr Hen Testament yn paratoi'r ffordd, wrth gwrs, bod e'n edrych mlaen, bod e'n gysgod, a y proffwydoliaethau, a wedyn mae'r arglwydd yn dod, a mae'n cyflawni y proffwydoliaethau i gyd. Mae y gyfraith yn yr Hen Testament yn gwneud i ni weld ein pechod a'n methiant, ond mae'n pwynto ni yr un pryd wedyn at Iesu Grist. Yn fyna mae'n gobaith ni yn ei aberth ef. Ac wrth gwrs, fel eglwys, ein gwaith ni yw, ac fel aelodau, yw cadw'r cysylltiad gyda'r pen trwy'r amser. Derbyn ei airau, porthi ei airau, galw arno fe, mewn gweddi, pwyso arno fe. Pam i ni'n dod i oedfa, pam i ni'n neud unrhyw beth. Beth yw'r pwynt? Wel, i ni yn cael cymundeb gyda'r arglwydd Iesu Grist, wrth gwrs. I ni eisiau gwreiddio ynddo fe, i ni eisiau aros ynddo fe. Pam? Mwyn i ni ddwy'n ffroeth. Ond mae rhaid cael y ffocws ar yr arglwydd Iesu Grist. Ynddo fe, mae pob gras. Gras ar ben gras. Mae'r gyfraith wedi dod trwy Moses yn Iesu Grist, mae gras ar ben gras, ar ben gras. Fe sydd yn ein cynnal, fe sydd yn ein nerthu ni, wrth gwrs. Ac mae y dynion hyn, pwy bynnag o'n nhw, yn arwain eglwys Colose i ddibynnu llai ar yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'r canlyniad. Wrth bwysleisio y pethau hanfodol, ychwanegol mae rhaid iddyn nhw'n wneud, maen nhw'n pwyso llai ar yr arglwydd Iesu ac yn tynnu oddi wrtho fe, bron yn ei roi yn ôl yn y cysgod. Yn canolbwyntio ar y cysgodion ac yn anghofio y corff fel petai. Ac wedyn yr ail baragraff, paid, mae'r apostol yn dechrau, chi di marw nawr i ysbrydion elfennig y cyfanfyd, neu'r elfennau bydol, y basics bydol yma, mae cadw'r rheolau sydd yn ei wneud ni'n iawn gyda y Duw. Fel Cristnogion, i ni di marw i hwnna, i ni di anghofio hwnna, torri'n hunain bant o hynny yn llwyr. Does dim byd i ni'n gallu wneud i wneud ni'n dderbyniol ger bron Duw. Does dim byd i ni'n gallu wneud nawr i wneud ni'n fwy derbyniol gan Dduw. I ni'n gyfiawn yn llwyr yn yr arglwydd Iesu trwy ffydd. Allwn ni ddim bod yn fwy derbyniol eto, i ni'n derbyniol ynddo fe, i ni'n gyfiawn ynddo fe. Gallwn ni fod yn fwy sanctaidd, wrth gwrs, i ni eisiau bod yn fwy sanctaidd, ond gallwch chi beth bod yn fwy derbyniol. I ni'n blant i Dduw, full stop. I ni'n blant iddo fe trwy ymddiried yn yr arglwydd. Ac i ni'n blant iddo fe, full stop, i ni'n etifeddion yn nef. Dyw hwnna ddim yn newid byth. Ie, i ni eisiau tyfu, i ni eisiau dod yn fwy tebyg iddo fe, ond newn ni ddim dod yn blant iddo fe, neu'n fwy o blant iddo fe. Na, i ni'n blant iddo fe, yn barod. Mae hwnna'n bwysig, a mae rhaid drymo hwnna mewn yn dos e. Achos i ni'n gallu cwmpo nôl mor rwydd, mae rhaid i wneud, mae'r perfformiad. Na, dim o gwbl. I ni'n blant iddo fe yn barod. I ni'n gyfiawn yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae mor bwysig. Ac felly, i ni di troi cefn, meddwl Apostol Paul, i ni di marw, i ni di torri'n hunain off oddi wrth y syniad o gadw rheolau, cadw cyfraith, unrhyw beth fel yna. A mae'r apostol yn sôn am hyn nawr te yn y Galatiaid, pennod 2. A mae'n werth edrych ar rai o'r geiriau yma, diolch Geraint, oherwydd os wyf yn adeiladu drachefn y pethau y dynnais i lawr, yr wyf yn fy mhrofi fy hun yn droseddwr. Meddyliwch am hwnna. I ni nawr yn gweud mae sail ein gobaith ni yw ffydd yn Iesu Grist. Na fe, ffydd yn Iesu Grist. Ond os i ni'n dechrau mynd nôl nawr i gadw rheolau dynol, i ni'n taflu'r sail ar sylfaen y bant. Fel petai e ddim yn ddigonol. A dyna rhan fawr o thema
y Galatiaid, wrth gwrs, chi wedi dechrau yn yr ysbryd, chi'n mynd nôl na i'r cnawd. Be sy'n bod arnoch chi? Chi'n ddwl, chi'n ffôl, medde'r apostol wrth y Galatiaid. Dyma chi lun nesaf o Bont Borth, ynddo fe? Ac o'n i lan yn nawr yn ddiweddar wythnos y Steddfod yr Urdd. Ac chi'n gwybod, oedd wedi cael 3 neu 4 gwaith yn yr un wythnos yna. Ac oedd rybuddion yn bob man, os yw'ch cerbyd chi dros 7 tunnell a hanner, chi ddim yn cael mynd ar y bont. Dyw'r sylfaen ddim yn ddigon da. Ewch ar bont Britannia. Ond wrth gwrs oedd queues ar bont Britannia, so beth oedd loris yn neud? Bod nhw dros 7 tunnell a hanner, o'n nhw mentro dros Bont Borth. Wedyn, oedd yr assessors yn goffod o mewn, bob tro, cau y bont wedyn ni, am oriau. A pawb yn cael ei dyla mewn rhagor o giws. Dyw'r sylfaen ddim yn ddigon cryf. Mae'n debyg i ddyla loris. Unrhyw beth dros 7 tunnell a hanner. Ond na, oedd pobl eisiau mentro i fynd nôl at yr hen sylfaen. A dyna mae'r apostol Paul yn gweud fan hyn, chi'n gweld? Chi'n mynd nôl at yr hen sylfaen sydd ddim yn ddigon cryf. Ein sylfaen ni fel Cristnogion yw ffydd yn Iesu Grist. Ei waith ei berson y cwbl mae wedi wneud ac yn i'w wneud drosom ni. Dyna'n sylfaen ni, dyna'n gobaith ni bob amser. Pidwch am mynd nôl at y sylfaen sydd wedi torri. I ni wedi marw i hwnna, sef y cadw'n rheolau, cadw cyfreithiau, bydd bod e'n gyfraith Moses, bydd bod e'n cyfraith cydwybod, beth bynnag yw neu'n rheolau dynol. Unrhyw gyfarwyddyd sy'n gwneud ni bwyso ar unrhyw beth, ond yr arglwydd Iesu yn llwyr, mae'n ofer, ac yn ddi werth. Ac dyma beth mae'r apostol yn dweud, mae ffydd gyd y mab Duw, dyma chi. Iesu Grist yw ei fywyd, chi'n gweld, rwyf wedi fy nghroesoio gyda Christ, a mwyach nid my fi sy'n byw, ond Christ sy'n byw yno fi. A'r bywyd yr wyf yn nawr yn ei fyw yn y cnawd, hynny yw, yn y cnawd nawr, ar y ddaear yma, yn y corff yma, ei fyw trwy ffydd yr wyf. Na fe? Ffydd y mab Duw. Popeth mae'n gwneud trwy ffydd yn Iesu Grist. Dim yn dda hunan, a dim byd arall. Yr hwn am caro fi, ac ei rhoes ei hun i farw droso fi. So mae fel petai cysgod dros popeth mae'r apostol Paul yn ei wneud, mwyn, ac yn enw'r un sydd wedi marw drosto fe. A sydd wedi ei alw fe ar y ffordd i Damascus. A mae rhaid i ni gadw hwnna, p'un bod ni'n meddwl amdano fe fel cysgod neu fel canopi darlun nhw hwnna nawr, pam i ni'n dod i'r cwrdd, pam i ni'n darllen y gair, pam i ni'n gweddio, pam i ni'n neud gwaith Cristnogol, pam i ni eisiau bod yn dystion, pam i ni eisiau bod yn sanctaidd. Achos fe. Achos mae wedi'n ngharu fi, a mae wedi rhoi ei hun droso fi ar groes Calfaria. Mae'r cwbl o'i achos a mae'r cwbl yn fwy na hynny yn ei nerth hefyd, ac yn ei allu fe, nid yn y nerth i yn hunan. Ac mae'r apostol, chi'n gweld, wedi marw i'r gyfraith. Adnod 19 nawr te, fi'n credu, diolch Geraint, oherwydd trwy gyfraith, bu'n farw i gyfraith, mwyn byw i Dduw. Wrth astudio'r gyfraith, ac wrth ceisio gadw'r gyfraith, mae'r apostol Paul wedi sylweddoli, mae hwn yn dead end. Allai byth ddod yn iawn gyda Duw ar y llwybr yma. Mae'n amhosib. So mae wedi marw iddo fe. Dyw e ddim, ac wrth gwrs nid yna bwrpas y gyfraith, wrth gwrs. Mae'r cyfraith yn dangos cyfiawnder y safon Duw, mae'r gyfraith yn dangos ein pechod ni, a'n gwendid ni. A mae'n dweud bod eisiau gwaredwr arno ni, a mae'n pwyntio ni at yr aberth, mae'n pwyntio ni at yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, trwy'r gyfraith, mae wedi marw i'r gyfraith. Ac
tase'r gyfraith yn gallu'n hachub ni, bydde Iesu Grist ddim wedi dod. Bydde ddim angen aberth, bydde ddim angen gwaredwr. Ond wrth gwrs, mae rhaid ei gael Felly, mae edrych ar unrhyw reolau, peidiwch y pethau ychwanegol yma, fel sylfaen nawr i berthynas â Duw, ac sydd yn cyfoethogi ni yn ein perthynas â'n tad nefol, fel petai ni'n dod yn fwy sicr, yn fwy o blant ac yn y blaen. Na, dim yn gwbl. Mae'n amhosib ac yn ddiwerth. Ac i grynhoi o'r darlleniad gawson ni hyn, o'n rhan fy hun, cadwer fi rhag ymffrostio, na chi, mae'n ymffrost fan hyn, chi'n gweld, gweledigaethau, rheolau ychwanegol, addoli angylion, peidiwch wneud hyn, i ni ddim yn wneud y pethau yna. Mae'n ymffrost fan hyn, chi'n gweld. Mae eisiau cael ei gadw rhag ymffrostio mewn dim, ond croes Iesu Grist. A'r groes sydd wedi croesolio'r byd i fi, arferion y byd, meddylfryd y byd, mae'r groes wedi lladd hwnna i gyd, achos mae popeth trwy ei aberth, trwy yr iawn, ac mae e wedi cael ei groesolio i'r byd trwy hynny. Beth oedd yr rheolau ychwanegol? Wel, dim cyffwrdd, dim blasu, dim trafod. Mae'n ymddangos bwyd a diod eto sydd yn y golwg, p'un bod e'n dod o'r byd Iddewig, p'un bod e'n dod o'r byd paganaidd. Dyn ni ddim yn gwybod yn iawn beth oedd e. A rhyw driniaeth lem o'r corff, rhyw fath o asceticism, bod chi yn llym gyda y corff. Ac chi'n gweld yn yr hen amser, maen nhw wedi ffindo rai papurau, rai dogfennau, manuscript, fel sect, yr Eseniaid. Chi wedi clywed am yr Eseniaid? Mi ffindio nhw'r papurau yma yn Cwmraen. Ac mae rheolau gyda nhw fel sect, rheolau traddodiadau dynol yma. Chi wedi osgoi olew, chi wedi osgoi gwin, chi wedi osgoi cig, chi wedi osgoi cyswllt gyda dieithriad, mae hwnna wahanol, ac wedyn ni yn arbennig, chi'n osgoi y cysylltiad gyda rhywun sy'n is na chi, yn grefyddol neu'n ysbrydol, mae'n debyg. Ond beth yw y bwyd a diod i osgoi neu cael seremonia a rheolau ynglyn â'r pethau hyn? Wel, medda'r apostol Paul, pethau sydd i gyd yn darfod wrth ei defnyddio. Pethau sy'n darfod wrth ei defnyddio, ac chi'n clywed yn syth geiriau yr arglwydd Iesu. Mathew 15, ond ni welwch fod popeth sy'n mynd i mewn i'r genau, bwyd, diod, yn mynd i'r cella ac yn cael ei yrru allan i'r geidi. Mae'n mynd trwyddo ni wrth i ni ei ddefnyddio fe, mae'n neud lles i ni ar y pryd, ond mae'n cael ei basio yna fe, mae'n diflannu. Mae'n darfod gyda ei ddefnydd ohono fe. Ac y cyd-destun fyna, wrth gwrs, oedd golchi dwylo. Y seremoni fawr o olchi dwylo, achos bod chi wedi bod mewn cysylltiad ag eraill yn y byd, ac oedd rhaid dilyn traddodiad y tadau. Na fe, traddodiad y tadau. Y rheolau yma oedd gyda yr Iddewon, rheolau fel oedd yn y Talmwd, y dehongliad o gyfraith Moses, a beth o'n nhw yn y diwedd, oedd dehongliad dynol, oedd wedi cymryd lle y gyfraith ei hunan, ac o'n nhw wedi mynd yn bwysicach na gair Duw ei hunan. A dyna fel oedd pobl yn y Testament Newydd yn deall beth oedd cyfraith Duw, oedd esboniad y rabbiniaid o gyfraith Duw. O, hwnna yw'r gyfraith. Ond age, esboniad dynol oedd hwnna, a mae Iesu Grist yn ei gywiro fe yn y bregaeth ar y mynydd. Felly, dyw'r pethau yma, maen nhw'n ymddangos yn ddoeth. Mae yna ryw elfen ffug eto fan hyn. O ie, ni'n disgyblu'n hynna. Mae yna ryw ddisgyblaeth lem yma. Ac mae'n ymddangos fel gwir grefydd. Mae'n ymddangos fel gwir ostengeiddrwydd. I ni'n osgoi hwn, i ni'n osgoi y llall, i ni'n osgoi y peth arall.
Ond gwir grefydd, glywson ni wythnos diwetha, cyfiawnder, bod yn iawn gyda Duw, heddwch a llawenydd yn yr ysbryd glân. Mae gwir hunan ddisgyblaeth yn bwysig, mae'n ffrwyth yr ysbryd glân, wrth gwrs. Ond mae gwir hunan ddisgyblaeth yn cadw'r ffocws ar yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r apostol Paul yn gweud bod e'n disgyblu ei gorff. Pam? Mwyn gorffen, y weinid cwblhau, y weinidogaeth y gwaith, mae Iesu Grist wedi ei roi iddo fe. Pam mae e'n disgyblu hynna? Nid i gael dilynwyr, ond i orffen y gwaith, i gadw mlaen yn y gwaith mae'r arglwydd wedi roi iddo fe, tra bod yma ar y ddaear. A'r perygl yn y pethau yma mawr i gyd, perygl mawr yw cnawdolrwydd eto. Nid pwyso llai ar yr hunan, pwyso mwy ar yr hunan, a llai ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly i grynhoi, yr anogaeth yw i gadw'r ffocws i gyd ar yr arglwydd Iesu, wrth gwrs. Fe yw y sylwedd, fe yw'r corff, i ni beidio aros gyda cysgodion. Fe yw pen y corff. Fe yw ein bywyd ni. Fe. A ffydd ynddo fe sy'n allweddol o'r dechrau i'r diwedd yn y bywyd Cristnogol. Mae popeth i ni'n gwneud i fod yn ddiolch iddo fe. Dyw e ddim yn ennill dim byd, mae yn ddiolch iddo fe. Popeth. A popeth i ni'n gwneud clod iddo fe. A popeth i ni'n gwneud i ni eisiau ei blesio fe. Ond nid mwyn ennill unrhyw safle, mae hwnna gyda ni yn barod. Fel i blant, fel i bobl, trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu ac yn ei aberth drud wrth gwrs. Mae'n hyddoliad ni, mae'n gwasanaeth ni yn ddiolch iddo fe. I ni'n falch o'r gyfraith ac i ni am gadw'r gyfraith, ond dim ond fel diolch i Iesu Grist. Dim ond fel diolch i Dduw am ei achubiaeth. I ni eisiau cadw fe, ni eisiau dod yn fwy tebyg i Iesu Grist, ond fel diolch yw hwnna am y cyfan mae e wedi wneud drosom ni. A mae'n gwneud ni yn blant ac yn etifeddion iddo fe yn barod. A mae'n gwasanaeth ni i gyd i wneud enw, wrth gwrs, iddo fe. Iddo fe. Bod e'n gwasanaeth ni nawr, a mae hwn yn anodd. Gyda'r cnawd a'r hen natur, bod e'n gwasanaeth ni i wneud enw iddo fe, ac nid i ni. Ac i ni wneud e'n gwasanaeth yn ei nerth e. A mae popeth i ni'n gwneud, i ni eisiau porthu, i ni eisiau nerth, i ni eisiau gymdeithas, i ni eisiau gwmni, i ni eisiau y maith sydd gyda fe. Mwyn i ni ddwy'n mwy a mwy o ffrwyth. Wel, ni'n diolch i'r arglwydd am ei air, diolch am y concern bugeiliol, a gweddio bod e'n rhywfaint o help i ni nawr yn ymarferol yn ein bywyd Cristnogol. Mwyn ei enw. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr emyn ola yng Nghrist ei hun, mae'n ngobaith i, ef yw fy hael fy nerth yng nghan.
Diolch Arglwydd am dy air i ni. Diolch am dy rybuddion grasol i ni Arglwydd. Diolch am ein rybuddion ni ynglyn â gau athrawon a gau athrawiaethau o Arglwydd. Y syniad yma bod rhaid wneud y pethau ychwanegol neu peidio wneud rhyw bethau gyda rheolau dynol o Arglwydd. Helpa ni fod yn ofalus i allu synhwyro'r pethau hyn. Helpa ni allu mesur unrhyw weledigaeth mae rhywun yn cael ac yn y blaen gyda dy air di. Helpa ni Arglwydd i fod mewn cysylltiad parhaus gyda'r pen, i ddyrchafu ein pen ni, yr Arglwydd Iesu, gadw'r ffocws ar ein harglwydd bendigedig ni. Helpa ni Arglwydd gyda chnawdolrwydd, helpa ni gyda ymchwyddo a balchder o Arglwydd. I ni'n gweld y pethau yma yn broblem barhaus i ni, ac i ni'n gofyn i ti'n helpu ni. Ac eto, i ni'n gofyn am dy nerth di a dy ras di o Arglwydd yn ein bywyd ni. I ni'n gweld bod y tad yn torri'r canghennau nôl mwyn iddyn nhw ddwy'n mwy o ffrwyth. O Arglwydd, cadw ni yn ostyngedig o Arglwydd, cadw ni wrth droed y groes, cadw ni i ymffrostio yn yr Arglwydd Iesu ac yn ei groes ef bob amser. Arglwydd, diolch am dy air i ni. Diolch bod ni yn blant i ti ac yn gwbl dderbyniol nawr, ac yn gyfiawn yn dolwg yn yr Arglwydd Iesu Grist. Helpa ni fyw a porthi arno fe a'i wasanaethu fe mewn diolch a mawl ac i fuddod o ddiolch ac mwyn ei ogonefu fe gyda'r tad a'r Ysbryd Glân. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a rhosod gyda ni, yn nawr a hyd nes y dawr. Amen.